Kodi pa lyeci oting lok Kodi pa lyeci oting lok Kodi pa lyeci oting lok Kodi pa lyeci oting lok. Ber tutwal, ber tutwal lutuwa ki nino ma tye an mito ajolwu i Lakwec TV kun an ladit Ben i kit ma ceng cwer lutuwa ceng adek ducu nongo watye i tara pa luo ki Lakwec TV. An ladit Ben kono i kit ma ceng cwer akelo botwu lok ka eni-ni angeyo ni man dong pud ma nongo tye omiyo ca kene ineno nongo atye kena jo mukene dong pe gubino ka kanyo lutuwa. Jamine kono kit ma awacowu kwede ki nino matin-ni tye dok bene dwodwong ci dong ma pud peya ma pud peya dong waloko mapol amito ka ajol wun nongo kacel acel ka ma wun wutye iye i kabedo mapatpat. An atye kena gwoki nyo bok bene wabibedo wan aryo i cawa mo kun nongo amito ajolwu kacel acel ki i but piny mapatpat. Tin kono dong nino apar olu me dwe me acel mwaka alip aryo aye ki pyeraryo wiye angwen. Ento lutwa amito awacwu ni jamine dong papatte tye. Man nicakke lok ki politics, nicakke lok balalo lok jami mogo ma tye timme kumalo kaka eni jamine dwodwong lutwa ma pire tek ni wun omyero wunge ki dong bene mukene ma an abiwinyone bene ki botwu. Dong amito acako labongo balo kare pien tin-ni pe wamar rii i kit ma ceng jwi warii. I cabit mukato eni-ni wan orii nen calo pi cawa ma romo aryo pi tyen lok me dano ma gubedo ki coc madwong tutwal. Dong coc eni lutuwa coc enoni an anongo ni pire tek nongo pe aweko pien ingeyo ca mukene ka lok tye ka a man jami ma nongo atiro kaka ma nongo tye ka a ki botwu an ka dong aweko ci ca mukene nongo atimo twon bal madit. Omiyo ki kityen ni an amiti awacci topic ma megwa kit ma tye kwede wun wuneno ngo ma tye ka timme jamine tye dwong ki dong pong dwongo ni pong dwongo ki yub me roco paco ni dong lokke dong oo kwede man bene pire tek ni omyero wange dong amito akwa kica pi gale manonok i Wun onongo wabino i cawa. Tyen lokke bene tye acel keken. Tyen lokke bene tye acel keken mumiyo wagalle. Um, connection ma megwa me studio ma megwa ki Facebook onongo pe obedo ka timme maber. Ci watamo ni ko uh, dano ma wun wunenowa ki i Facebook bene uh, kare ducu nongo tye. Ci enoni ka dong wan oweko wun nongo woko, ci ca mukene pe bedo gin maber. Um, amito wadonyo wiye wiye. Wan waneno lok madwong kare mukato angec man ma lubbe ki lok kom um, lok me pong dwongo, lok me roco paco, waneno lok me balalo kono ngo gini eni ni campaign mogo obedo tye kenyo mino nino ma president omiyo uh, ocito ci tum um, karomo no myero dong balalo ma pe guluko cik gua gucito. Ci ki gum maber amito awocwu lutuwa kit ma dong bene ceng jwi kare onongo awaco ni ni tic tye ka tine. Balalo balalo tye ka ngwec balalo tye ka ngwec i nino acel acel ka dong mutoka ma gikato ma ginok loyo nongo olo mutoka abic man nongo puco en ma tingo dyangi-ni. Man eni-ni jami ma tye ka timme ma an anongo cwinya yom iye tutwal pien ni balalo tye ka coko tergi ma pe tuko tuko pien ingeyo tye mukene ma onongo gitye gitye ka ponge ponge gigale lakite moni kenyo ento kobedo eni dong kitye ka yenyogi tye ka nongogi wa ka ma gin gitye iye ki dong ka ma gin gitye ka temo nongo kane iye-ni kobedo dong cik tye ka makogi. Lutino ma gitye ka neno lok eni pole weng lutino ma paco ci omiyo lok me balalo tye ka doko gin mayot tutwal ma kitye ka keto tergio ma ber olo i kit ma aneno kwede. Nino acel ka dong in inen mutoka makato dong romo apar ki wiye ci wun dong wunge ni jami pa balalo onongo i kumalo me Uganda kakany onongo dong dwong ada. Mono eni ni yomcwiny ma an atye kwede ma bene amiti an a sharing kedwu ki nino ma tin-ni i Tara pa Luo kacel ki Lakwed TV ma in inongo ni wan Lakwed TV ki Tara pa Luo weng lutino pa ngat acel. Dong lutuwa amito bene amed kor lok eno-ni kun awacci yub tye madwong ma i kine kenyo waneno kun ma pud tye 2024 ni lok me campaign dong ocakke campaign dong ocakke ma an pe angeyo dong kita kiweko ocakke con kede tutwal eni ni ya ma waneno nying twon ma mega man ladit general Atye ka timo maber tutwal i kit wot ma mege me penyo tam pa dano. Aneno tye ka timo maber, cene bene tye ka ony i kit ma rwatte. Mono bot gurup mapatpat nyo dul dano mapatpat ma en o botgi. Man eni jami ma bene tye ka timme. Ka dong ka onongo wadonyo bene waneno Ingeyo lok me pong dwongo eni, ceng ca atamo ni ma abedo ka lokone kakany, gwok onyo aloko ki yomcwiny okato ma jo mukene dong guneno gwok guwaco ah man gin nyeri mere cwinye bedo yom ka meno an gire cwinya bedo yom ento nongo gin maber tye ineno ci Lok me pong dwo eni wan wangeyo maber ni nino dwe pyeraryo wiye abiro, pyeraryo wiye aboro, pyeraryo wiye abongwen wan wabedo i lok me kacokke me roco paco ma obedo tye otimme i pong dwo. Gin enoni otimme ma kicoyo coc madwong, tam pa dano, lok mapatpat mukati. Ladit owiny dolo kacel ki ladit olara otuno pien man eni kita gin guyeko ni omyero giti kedgi ka dong kong pe gilwonggi ki nying mogo ma gin gwok title ma nongo gin gitye kwede ci atamo ni dong kong kita na ate loko leb Acholi nongo gin weng ludito ento atye ka tic ki nying me ladit ladit-ti. Ludito aryo-li eni kacel ki luwedigi mukene ma gucung matek kedgi guwinyo tam pa dano, guniang ngo ma Acholi mito bene liweng ki dong gin bene macalo gi Acholi gin ma gin gimito dong gin guporo gin enoni kacel ci gunongo ni rwatte ni peko ma tye i Acholi eni dong kong kitye iye. Pien kadi gibiweko ci gibiweko wa awene, ka gibiweko ci dong pe laro kulu kulu dong twaka pyem ni dong gin ma gin bene gutamo ni omyero kong bene gingi iye. Omiyo kacokke en obedo pi nino adek, tam pa dano obedo tye iye. jo ma woko, man lutino ma megwa ma gitye i diaspora, gin gujolo ki cing apar ducu ma angeyo jo okene omedo wa ki tyengi me jolone pien cinggi dong opongo. Um, dano mukene Gutemo lok iye marac. Dok bene giloko iye pud marac. Ajing cwinywu lutuwa. Mito jingo cwinywu lutuwa ni ka dong inen ngat a tye ka lok marac pi yub me pong dwongo eni-ni ma gibedo iye, yub men me roco paco-ni, ci cawa okene nongo ngat eni dong lamone pa Acholi aye. Mogo cawa okene nongo en lamone ma ceng jwi ki yenyo-ni en aye dong kome en eno. Piene ka wun wuwoto ba lutuwa, wun onongo myero kong ka nino mo an anongo kit yona mo nyo kerona mo onongo myero an awotwu i kin gang ka wek wun wunen rwom me to paco kit a wan watye iye. Watye ka marac rac mo ma pe larre, ma omiyo kit ka con wun wungeyo an bene calo ngat acel ma obedo ka kwero mada lok ka Acholi dong lucan mada-ni. Ento ka ingiyo momot, ka ineno, ka ineno in terms of to paco, ci nen calo wan ocan ada. Pien paco to ma pe tuko tuko. Ci dong ka paco to, nongo tyen lokke ni wan nongo myero watimu gin mo iye. To paco obedo gin ma cere, pe dok mitte latango mo, ento mito lami tam maber, ngat ma tye ki neno ma atir, ki dong jolo tamme enoni ki dong ketone i tic, ci paco ile. Yub me roco paco i nino 27, 28, 29 ki lok iye. Kicoyo coc, kicoyo lok ma kaka obedo wacone. Lok enoni kiwacogi ducu kiketogi i karatac. Dong kinongo ni kong kitiyo review eni en ineno kore ki kore lok ma dano obedo ka lokone kiromo ketone i tic nining? En omiyo nino abicel man ma lawor maca dwe me acel mwaka alip 2024 kibedo ki piny ka kitimo gin ma kilwongo ni review. Ma review li eni ni yub tye ni kobedi eni omiti macalo ladit CJ kacel ki ambassador Olara Otunu myero gin kobedi eni guwot kacel guwot kacel guti kacel ki ludito kaka mapat pat ma wot dog kaka. Wot eni bibedo dog kaka ki dog kaka kun anongo inongo ni kitye ka pwonyo dano, kitye ka lok ki dano, kitye ka miyo tam kitye ka miyo tam ki dano kit yo ango kinywako bene Kit yo ango maber ma wek kiroc kwede ki paco? Ki dong neno kit ma nongo kiromo loko kwede lok me bylaws. Bylaws ego man obedo tye ma nongo cik ma nongo kiyeko ni omyero odor kit ma kaka acel acel ngweco kwede, woto kwede, tiyo kwede, bedo kwede. Bylaws eni-ni kit ma kibidorogi kwede, ki dong kaka mene ma tye nining. Dong kaka mogo ma dong gitye ka timo ma megi. Tim akica netwokke bene tye ka yelle manonok, netwokke tye ka yelle lakite mo kenyo, ento ka wunen tye marac tutwal ci wuwek ange. Ka wunen network-kane tye marac, ci wuwek ange, pien ca mukene aneno ka eni cito ci dok doko goro tutwal. Dong bylaws eni-ni kibitimo nining? Bylaws eni kibitimo nining? Omyero kak kaka Kaka ma kineno gitye ki bylaws maber ma tye ka doro kakagi omyero kigweny tam kedgi. Omyero kigweny tam kedgi kipenygi wun wutye ka timo megwu-ni nining? Wek kitim. Kaka moni ma pe tye ka timo maber-ni kicelo kore kun nongo kigamo tam kineno bene kit me konyone ma nongo a ki gwok i kom kaka moni ma tye ka timo maber ki dong nongo yub calo en ma nongo me bylaws ma nongo kiketo ni omyero obed tye ka doro piny-nyi. Lok me roco kaka-li eni-ni, gin ma wun dong wuneno laditwa owiny Kombeddi loko wek alok ki leb me akakara ma pe lwor. Ko kibitimo ngo i kome, ko kibitimo ngo i kome, ki kwene ko anga obitimo. En pe dong tye ki lworo enoni matwal. Muwai ka pi kaka dong ci twake kite remone dong oony. Tye lok mogo ma ladit oloko ceng ca i dye dano, iwuro awura ci wa eni adada eni okato ki bot ladit Owiny Dolo, wang aur moni obedo tye bene. Ci ka in ineno dano i rwom calo me Chief Justice. Obino ojale o, bene pe tye ka uro kor ticce ko ngo bibale ko nga gini eni. Kor ticce obibale kor bale ku ko nga gini eni en paro dong ko. Jeno pud tic ma dong pire tek loyo en roco paco. Pe tic Samiri mono bot ladit CJ. Ci lok me pong dwongo lok me roco paco ni ngat ma oguro kome me decampaigning onyo me loko lok marac iye onyo me loko lok ma nongo kombeddi dok pokke ki yub ma nongo myero okony paco ci ca okene ngat eni bidoko lameroko pa kaka. Eni dong bitimme ka mene? Pien ni ba lutuwa gin ma miyo awaco man ni, wan dong odeno can oromo calo Acholi. Ma dong kare oromo ni kong dong wan wanyut kero ma megwa nyo teko ma megwa. Ma nongo gin acel ma romo kelo eno-ni en aye ribbe. Ribbe li eni-ni en yub calo me pong dwor-ni tye acel iye. Ci angeyo abidonyo pud abiloko madwonge mukene. So review li en ma kitimo i nino abicel-li man lawor maca ni kitye ka mito neno pien ceng ca waloko i lok mogo pa jami ma kilwongo ki leb munu ma kiwaco low hanging fruits man eni ni jami mogo ma wan romo timone o pi cucut-ti. Meno pe wakuro long term impact result ki iye gwoke nyo ci tye jami mukene ma omiti Ki reviewing quarterly report bidugu in a quarterly form mukene bidugu inge dwe abicel ki mukene dong bidugu wa inge mwaka acel ma nongo en inge mwaka acel-li dok rwatte i kare ma nongo gibidok i pong dwongo ka loko lok me roco paco mo dong bibedo i tum mwaka. Dong waneno ceng ca jami mogo calo jogo cene pi bursary man lok me kwan ki di bar i ca mo manonok kijogo cene ma romo wa i million aryo ton adek pi dakika mo matitidi ma nen calo romo gwok bene Ka dit loyo nongo dakika abic, kijogo milion aryo ton adek. Mono eni kong keken dong onyuto nongo cwiny pa dano me ribbe, cwiny pa dano me neno ni rwom me kwan i kumalo me Uganda kong dong kiilo ocit lamal. Wek ka dong peko en lok ki cinia lutino kwan praimar dong kicwalogi i cinia Kampala ki kwegi ni kong bene mukene dong ociti i okot YY YY okot mukene kong dong ociti i Sir Samuel Baker School ma en ipong dwong mukene kong dong bene guciti i Gulu High gucit i Sacred Heart. Mono le enoni i kit ma neno bene tye kwede me roco kwan, rwom me kwan ma megwa kit ma yang con onongo in inongo jo ma dong gikwano matek dong loyo, jo ma dong lukwan ma dong kingeyogi okulu kulu ma dong gitimo peny maber loyo i Uganda olung en aye pole gia ki kumalo me Uganda kakany. Mono eni yub me dwoko ego-ni. Co, eni-ni ka dong in inen wot me bedo ka ripo, me bedo ka tito lok bot dano eni ocakke omedde, en ma mwaka tummi olo to nongo dong watye ka mo. Olo to nongo bene dong wacako neno olo gin mo ma tye ka timme. Dok ka in i lacungo mo, in i lacan mo ma doge ocito ci ngamme i lok me yub me roco paco ma Acholi dong gubedo kacel guwek kong giroc paco-ni, in itye ka ngamo dogi. Me politicizing lok eni ni ci ca mukene kwir ni omaro remo. Ingeyo ingeyo an amaro politician obedo tye gire mego Betta Ol, ladit to dwong, Jara Martin Mapenduzi, Pe atye lwongo honorable gini pien en honorable pe i leb Acholi. Um, ka ma mego ne alwongo alwonga ni mego. Um, uh, minister Akori uh, dano eni opole liweng uh, obina man uh, MP Waraj uh, ki dong uh, MPs o mukene liweng pole ma gubedo tye calo ladit Okot Peter Okot Amos gin weng gubedo tye Honourable Sharon Balmoyi man dok awaco mere dong nene awaco Honourable pe ocul ento dong mere mono ocek gin weng gubedo tye ento ingeyo yub pi Disorganizing lutela-ni matek tutwal. Bedo calo gitye ka neno calo iwacci gin mo ma tye ka bino ma onyo koyo tutwal ma onyo koyo tutwal dok bene onyo ma tetek pe dok atata eni-ni onyo bene ma tetek. Pien bio kare mo ma dong ka kiyabo Acholi kiyabo wangio ci lakodi lok me lakodi lok me politik me bwolo dano ki kado cabun eni-ni ki cukari-ni dong cito ci a ma bed gin eni en gin atye ka timo nene atye ka temo nene pien ni Gin enoni en aye gin ma onongo jo mukene bene gukato ki kwir, pien onongo gin gubedo ki cene moni ma romo wilo cukari ki kado ki cabun. Ci ka inen kodi gin ma meno oa, ci adada ene ni lutela-li eni-ni gin gibedo ki lworo kakare, pien onongo bikelo ayela botgi. Gin ma dong amaro loyo en me ngeyo ni kare lutino ma megwa ma gitye ka tic i Ulaya mukene bene tye ma gubino paco en i nino me lok me roco paco mubedo i pong dwone mukene ma gubino gin kikome lutino ma megwa kare okwano matek tutwal Dok bene gitye ka tiyo tic madongo i but lobo mapatpat. Tic mogo ma ka calo inene nongo ni yang gamente me Uganda nongo ni en oculgi nongo myero obed milion madongo ma pe dong lare. Aniang ni ngec tye ma lutino Acholi tye kwede ma ka gin guwaco ni giti kwede ma gilok ki muduku eno me ngec ma gin gitye kwede gilok kwede i kom can ma tye ka ka eni ci gibicelo can ryengo ryengo ki i lobo Acholi. Mo yomcwiny ma atye kwede pien ka ineno lutino ma megwa ma gua ki i diaspora ma gitye mere ka kenyo manonok ma gin gucung i nyim dano i nino enoni Inongo kono nga, kono consultant nga, kono PHD nga, kono the first nga munongo ca i gine PHD ne ko ki kwene munongo degree ne ki kwene ko inongo no CV gi keken ka ni ki ki printing ci nongo myero ki ki ywa aywaya ki kicaa pien dong pe tinge caa fertilizer nyo lama tar lupuko. Mono enoni omina twon gen madit tutwal calo an ladit Ben. Mumiyo ongewa kowe awaco ka in imito ka imito yomcwiny ladit Ben ci jamine tye lok lok mabeco lok jami ma kelo Gen miyo gen ma loko neno pa dano, ma miyo neno maber. Abigak abwony i ngeti, abigak abwony i ngeti, pien aneno ni in itye ki neno maber pi anyim. Cwinya obigak mayom i ngeti nakanaka nakanaka. Ci i kare ma an aneno ni lutino ma megwa kare pud gitye ki ngec i rwom ma lamal wa i rwom eno-ni, cwinya odero ocito ci odoko yom matek tutwal. Ma agak ka bwunye keken ma ca okene bene dok kong wiya wil ka kopo kamera i kom ngat moni gwoki ki nga gini pien pud dong yomcwiny mere keken me lokke gitye lokke dong nongo oboyo an no bwunye keken ni muk muk pien anongo ka gitye ka lok ka mene an adonyo ingeyo ci ko lutino kene kin nino ka gitye ka neno cim wang cim ka gitye ka neno movie bedo wai gidonyo i screen nyo gidonyo i kom i kom cim kikome an ka itye loko lok mabeco balo wiya adonyo i lokki-ni, anongo adoko en, pien anongo kit atye ka wot kwede i wiya, nongo anongo tye ka wot maber twatwal. Ci omiyo cwinya obedo yom matek adada ki lok me roco paco. Dong angeyo ni wun wuloko kakany lok madwong. Lokke en madwonge eni an abigamo. Ma wun lok ma wun loko kany an abigamogi. Um, ka cakki me acel kakany ma in inongo ni dano ma kilwongo nyinge ni James Juba James Juba waco ni we are waiting for you our beloved brother be blessed again and again. Man James Juba ocako coyo lokke eni ono pud peya donyo bene yamo. Pien awacci ni agalle manok tyen lok me Facebook ma megwa okwero cako okwero cakke okwero donyo wek nongo ka live ma megwa cet bene i Facebook onongo ko okwero ci en yubo eno-ni tirone en ocito ci galo. An apwoyo matek omera James. Lino Gomic tye ka waco ni Balolos are forced visitors and I knew that it will never be easy to stay in place where the host, the, the hosts uh, do not want them uh, no matter how much uh, resources they yeah, yeah. Eni ero ni kom lok eni kom lok pien ni tye o ka mo ma cene dong ngo cene pe cito ci tiyo cene pe tiyo kulu kit no dong itye ki cene nining jami cito ngayo tek lukaka oribo doggi kacel in ibinongo piny loyo. Janan ogwera tye ka waco ni, Ladit Ben, apwoyo in pi nino matin. Pingo gimiyo Secretary me NRM macalo Richard Todwong oketo cinge i document me pong dwongo? Mono wek acak ki gamone ma pud pe amedo gamo bute ca-ni. Ingeyo, Todwong latin Acholi. Eni-ni kacokke pa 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 kaka pa Acholi dong eni ni mene peye bene pe kimedo ilwongone kit wa mo kicel itic be pe amedo iwinyo kaka mo keken en bene mucero ni ocero calo latin Acholi. Dok ka onongo oneno bene, inongo ni ocito bene ma en omwolle maber twatwal calo latin acholi. Ci pi tyen lok mumiyo en oketo cinge i document, pien en bene ngat acel mubedo i kin jo ma omine onyuto cwak ma mege matek tutwal i yub me roco paco-li eni-ni. Ma ka speech ma mege kong onongo romo doko neno kong i Lakwed TV kakany, ci ko winy bene weko ogene weko okonywu bene me temo niang pien man lok paco-li eni-ni wabayo lok ki party-ni ono ducu obed peko iye. Ci angeyo ni ka dong en keto cinge, nongo oketo pien ni en pe ocito calo secretary me NRM. Ma ka onongo ocito ka meno, onongo pe gibiye keto cinge. Ento en ocito calo latin Acholi ma bene pe omedde ki lwongo lok mo keken me cung i wi bye. Ci mono ene gin ma otimme. Aya, ka dong in imedde anyim kun iwaco ni man nyuto ni Museveni pudi tye ka controlling kaka me Acholi. Atam ni wange eni gin omar loyo Museveni ka ce inen en nyo gwok tamme mo tye ka meno. Gin in papara tye lutuwa gin in en kite ka waco ni aboka lam ya. Gin in imito in ibin ki komi inen ki wangi ci iniang the magnitude the magnitude pa kacokke eni. Pien in ini tye ka doko leb ma dano loko dong ducu mudoko leb acel-lo. Odoko leb ma dano tye ka lokone-o, lok me roco paco, roco paco. Ci papata gin eni tye wange. Angeyo mere kacokke mere mapol ata obipoto kacokke madit, kacokke ma kwene Nairobi, kacokke ma kwene UK, kacokke ma kwe Canada, kacokke ma kwe ko kwe but lobo mapat pat kacokke ofailing madwong madwong adada mumiyo jo mukene dong tye ki mok ni nen calo Acholi dong pe romo ribbe o kit wa ni tijo no. Ento wang an aneno ni Acholi dong olo be ki kodi ribbe kur ni. Acholi ool ma an atye i kine. Angeyo jo mukene oloko leb mogo ceng ca ma giwaco eni dong wang ka dong ongayo ci dong matek matwal dong ribbe dong obedo pe. Ento Atamo ni kodi cwiny eni myero obed pe. Jami weng mito diyo cwiny. Roco paco eni obibedo calo obibedo calo temo bedo i keny ma nongo in inongo dii ma itamo ni myero wuketo ni laco-ni nyo gwok wuketo ni dako-ni. Ci nongo kany bene myero obed tye i kine pien ka pe ikanyo ci moko tammi ka in dako ci dong ia idoko gangu ki dong mwaka 50 ki wiye 90 in dok idok gangu doki ma ca okene inongo dong nongo bene leb bene dong cako cito ci doko tye tutwalle ka i lok mogo matitino ma nongo kiromo yubone-o calo lok akaka. Um, ki me aryo, ladit Ben, lok kom apar dong ogik kwene? Ceng cabit, ceng cabit, i ceng cabit atye ka kelo lok apar. Otima kica atye ka ono aburu bene. Ah, tye ka dina mere lakit mo kenyo pe marac tutwal pud aromo lok. Um, ceng cabit no an akelo lok eno ladit janan uh, ogwera. Um, lok okene bene tye uh, ma tye ka kate kakany. Um, man tye ka a ki bot uh, Mera Lino Gomik. Uh, okay. Tell Annie, I knew right at the start of the Balalo, of the Balalos would not. I knew right from the start. No, I knew right at the start that the Balalo would not survive in Acholi land in a long run, because to live comfortably in a place, you need to have love of the people of the area. Yeah, yeah, yeah. Gir pe lare, pe lare. Kec ma pe lare. Pompila S. Agalo. Tye ka waco ni, um, mot manyen. Oh, wait. Okay. Omiya pe ni kwane oloya ento omiya kong kare mo ni ka en just second acel keken. Awacciwu ni abworo tye ka yelle bene ci ca okene ka dok umo luko dong i yamo kany nongo liko. Pompilo S. Agala tye ka wacci um, mot manyen wacwalo boti uh, wan wamari matek wapwoyo cuko cwiny wa bene uh, standing in agreement with you uh, from Dallas, Texas. Yes, apwoyo tutwal, apwoyo mar ma tye kwede, ma apwoyo apwoyo uh, cwak bene ma in itye kwede i kom uh, yub man en me roco kaka-ni. I think kumbi ini dong uh, omiti wan okwany lok in odok megwa ya. Pe abiko ka tye ngat mo ma romo cobo wange kekene. Man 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 ko wek dok oye awaci eni. Kadi kadi ngat mo ma nongo dong wun waco ni gwok en aye calo ineno calo M7 ma nanen ladit Anan Okwera otemo ogudone manonok-ki. Yub man me roco paco me roco Acholi i kit yo ma gikwo kwede i tekwaro, i kit me woro, ke kwan, ki lok me tic matek me kwanyo can me kelo lonyo i cing dano. Ladit eni pe romo cobo wange keken ka ce onen tamme nongo tye ka meno. Pe timo matwal. Eni yub mua ki bot Acholi ma dong Acholi guneno ni gin eni dong rac, gin eni dong mito ayuba. Eni mono yub mua ki botwa kakany. Ma yubbe eni omyero ngat acel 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 okwany mere ci otodoko mere lok ma en loko ceng jwi. An awacowu ni an ka acito ka mo keken, ko i kin bode bode, i kin mon cuk ko kwene ki ini, i dog kulu ka warwatte kwene ko nga tek acung paco luroco neno. Mono ene en eno labongo eno ni wan pe wabicito ka mo lutwa. Um, Ako Prince 211 waco ni hi good evening, hi good evening bene. In itye nining? Apwoyo lokki tutwal. Ki dong bene ocwalo cal ma tye ka nyuto mar keken pi yub ma watye ka timone ki wang acel-li. Ki dong James Juba tye ka waco ni, Mister Deben, my brother, I am somehow happy if the Balalo, if the Balalo uh, some are leaving our land and the issues of Pongdwong should be worked upon seriously because we as Acholi, as a tribe, we are at the, we are at, uh, okay, something situation. Right. Yeah, yeah, yeah. Eno ni man gin mumito in cwinyi obed yom iye. Cwinyi oyom bed yom iye pien ni ada balalo ah, bi a dong bene gitye ka a. Pien awaco ba wek kong ka onongo anongo kare lutuwa onongo myero calo nino macalo diki ceng angwen Nino 11 me dwe me acel nongo kong an anong kare aciki bed abeda ko i teng gudo ma nongo atye ka mako cal mutoka. Wan tin wabedo i lyel i kabedo ma kilwongo ni Bobi ma an pud adugo bene aduga ki iye aole. An aye abedo ka dwoyo mutoka ma otingo lukumo luwote mukene. Ento arwatte pi nicakke me ngwec me dugo i citi me Gulu, arwatte. Ki lori ma otingo dyangi lori abicel, lori abicel. Ci dong ka ngwecca eno keken me a ki Bobi me bino i citi me Gulu-ni, arwato ki lori abicel ma nyutte dong ma onongo an abedo peke i gudi-ni kogi okato adi. Man eni lapeny ma pire tek ba. Munyori, joni tye ka medde ki wot. An bene lawor mac amako moni ki dyewor, nongo mutoka tyen guballe bene. Ci atemo kele ki cekenne bene nok, ento atamo ni kaka myero kong onen ni joni ada gitye ka wot gidok. Ineno? Ki dong, um, omera Moses tye ka waco ni, Deben, it's now 2024. Any updates on replacing uh, Paramount Chief uh, with uh, Rocho Pajo? Acholi agenda, um, we need a new paramount chief, Acana lost trust and credibility. Um, akubbe ki ngat acel i kin jo ma giobedo ka neno lok me kelo alokaloka i ker kwaro ma megwa matek akubbe kwede ento i kom kubbe-li enoni nongo myero warwatte i nino dwe man ma tin-ni eni-ni nino dwe apar. Ento peko ma pe dok obedo tye obedo adoda adoda i kin program ma adoda adoda eno-ni wabedo ki lyel dano matitidi ma oto con tutwal onongo mwaka pud tye kwede malac tutwal ci wabedo i yikeo Bobi. En omiyo balo nongo ngec i kom lok kit ma tye ka wot kwede dong lok me kelo nyo yero lawi rwot manyen, lawi rwodi mono ene ci angeyo ni pud yubbe dyewor acel pa kwoko dek kor ru ci an amedo dog kubbe wa ni amedo dog kubbe wa ni ci an akelo lokke bene dok kakany. Christina Amony tye ka waco ni, Please continue the great work, the, sorry, the great job you and your team are doing. Bravo. Ci odongo cinge ka onyuto mar tutwal pi yubbe eni-ni. Moses tye ka waco ni, The it is time for Acholi in America to stop small division and unite to fully support Acholi agenda. We need trust, sacrifice, and unity for this to succeed. Absolutely. Moses pe angeyo kit ma I need to find out pien ni dano ma tye ka loyo gwoko nyo forum eno nyo platform moni en man ma jo me diaspora gitye ka lok iye ni ma gitye ka bito dog lokgi ki iye ni eno ni Margaret Lakidi eno ni Margaret Lakidi en aye tye ka loyo lok eno ni ma tye ka neno wan lutino wun lutino wa mukene ma wun tye in the diaspora dong ata bene bibedo ber tutwal. Ka ngat ma tye ki miti ma gwoko nyo pud peke i platform eni owek i ceng cabit an abikubo Lakidi Margaret wan wabiloko kwede kany. En tye ngat acel i kin luyubbi ma angeyo ni biminiwa insight of the whole man dong adok i leb munu biminiwa lok matut ma lubbe ki lok kom roco paco-li eni-ni. Man eni bikati i ceng cabit ma nongo dok an atye ka tugo kakany. Dok myero apo wiwu bene ni panelist ducu me Taro pa Luo TV gin bene dong gitye ka dugu ma pe ngene i cabit gwoko onyo manyen cabit manyen bene mogo nongo dong gin gitye ka kany ci wabinyamo lok eni ducu. Ka wanyamo lok eni i ceng cabit, wan ki Margaret Lakidi, atamo ni pire tek wun jo ma wutye ki miti me joining nyo me donyo i platform eni. Nongo myero wanenu kit yo mo me nyuto tam ma nongo wukubbe wunyuto tam ma mego wek wun wukati. Pien atye ka neno lokwu beco kany ma pe tuko tuko. An eni tam ma nongo bicito ci roco paco ma en aye gin ma wan watye ka timone ducu-ni. Pien pe anongo lik tutwal bene lawic myero omak an. Ka an atye ka lok ki dong wan an atye ka roco paco ento Moses pe ka roco paco. An atye ka roco paco James Juba peke i yub me roco paco. Wan aye watye ka rocone en peke i yub me roco paco. No. Eni ticwa ducu kacel acel. Ma ka Christian Amony En aye laroc paco lawota. Nongo myero ka walok walok leb acel. Ineno? Ka meno, ka meno, ka meno. Um, Moses tye ka waco ni the way actually in Canada, Australia and UK are united give me strong hope for the future. Yeah. Yeah. Wakwanyo lok mo ni acholi pe ripede ki bar kong gicako inyono en ginyono ki kuco ming ming. Acholi pe ripe, acholi pe mara, acholi dege mada, acholi onyeko. Kor gin en kong wacako ki jwayo ne kong weng. Let's be positive in everything that we are saying. Ci po ni nyeko ni bene tye ka dunyo. An amaro amaro gin mutimme Ma ceng ca ladit owiny dolo oloko ki i pong dwongo, ocako kong ki kwayo kica. Kwayo kica bot Acholi pi jami mabeco ma en pe etimo ma onongo myero en onongo myero etim con ma omiyo Acholi tye kit atye kwede-ni. Omyero kitim bot en kica. Dok gulego dano ni omyero ka twere kong gicak ki timo kica. And this is the same thing gi acel ma ceng jwi an abedo ka waco awaco jo kong watim wunu kica i kinwa kekenwa dong kong kacel acel. Labongo timo kica. An ceng ca awaco jone. Wa jo oneko babana ka obedo dong atime ki kica. Watimo kica i kinwa kekenwa wek wacik oroco neno. Pien ka dong ber bedo tye ki jirani, ber bedo tye ki watti, ber bedo tye ki omero, pien lok ki tam mabeco dong cako nywake, nongo dong iromo nywako. Nongo kodi kuku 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 juto dog, colo wang, ronyo wang, ki tingo ga madongo, loko lok maraco i kom lawoti dong nongo pe. Inongo ni enoni miyo environment maber tutwal me loko nywako goyo goyo plan pi jami mabeco wek dog gang moni dog kaka moni i adwol moni obed maber nongo nongo watye ki ber bedo. En dong weko an bene acito awilo wilo lweny dong. Labongo cwiny mo ni kono aweko olweny lonya. Dong aweko lakol lok icito ka wilo gin dok wa bot balalo moni ma tye i area wa ni. Acito awilo twak dong awilo bot balalo ka ni pe olweny a kolo matwal ki amwoco. I mwoc ada lutwa, ka nino ma dong inongo bot balali pe ko, nongo myero dok idog iwil poto lweny ko. I mwoc ogwokke ki kodi lam atata ko i amwoco, ko angolo, ko lukot goya, ko nga gili egoni. Man lok ma dong aneno calo wai pe cwalo wa kaka mo keken. Ci cawane bene atye neno ringo kit ringo mo ma tye ka cwero cwinya matek kakany. Wek amedde ki kwano lok kong. Ah, Okello okona tye ka waci pingo pe oyeny gin atima mukene pi kwo. Mm. Man kor tye ka waco anga gice? Okello kwana ki konya dok atami ni nen calo lapeny maber ento pud pe aniang maber. Aya very good very good apwoyo matek in ladit Rwot apwoyo matek tutwal in ladit Rwot iloko lokki maber kakany ento Omyero walok ki cim i yo nge kaka eni-ni, tek an aa ki kany omyero walok ki cim. Pien tye lapeny mukene ma dano openyo kaka eni bene, man opire tek ni in bene igam mo. Ci ka dong inen ladit Rwot pud wange tye twolo ka eni, ka gwok itye ma iromo lok, ci an akubi kiri ki cim kobedo eni, wek kong in igam. Lok moni ma tye ka mitte pi aruya tutwal-li? Man lok me yub me yero lawi rwodi-ni oo kwene? Kit ka bed ni ngat acel aye ocoyo ento dong amito wa iman eni peny pa Acholi. Oloko lok pa Acholi. Acholi mito ngeyo lokke en oo ka kwene. Ka kwan lokke ladit Rwot ma wacci ni ladit man ladit Rwot ongom Casimir me Patongo en tye ka waci ni lutino Acholi ocung matek ma dogwu pe opokke lok ma tye i kin wan rwodi tye ka wot maber. Yomo cwinya ni tye ka wot maber. Tye ka wot maber ento ngec ci oremo dano. Pien dano bene tye ka mito lok eni matek tutwal ladit Rwot. Aneno kobi dong waloko pi cawa acel aye kolo. Ah, ma onongo ka i kom lok dong okelowa. I agikki, i kit ma onongo myero wan dong walok kwede ki nino ma tye-ni. Dong an amito apwowu ducu pi cungo nirit kakany me neno lok ma nongo tye. Ceng cabit, an abikelo botwu lok madwong ma i kine kenyo lok me apar tye iye, lok me roco paco. An abikelo mego Margaret Lakidi wek ko oyak lok mukene matutut ma lubbe ki lok me roco paco. Eni ni lok ma an abibedo ka poyo i wi kaka teretere pien gin ma tye ka lokke iye, gin ma kitye ka timone ki i lok me roco paco pe bor ki gin ma tara pa lwor ki lakwed TV obedo ka timone pi lwogi mwaki eni-ni. Can apwoyowu tutwal, amarowu, amarowu tutwal. Med botwu gum ma lobo-ni pe twero miyone. Apwoyo matek, an kong dong bene atero olona wa i wi kabuto kikome. Apwoyo matek.